Entonces, quiero compartir con vos un pensamiento, quiero compartir algo que el Señor siempre habló a mi corazón, a mi vida, lo enseño en mi casa, se lo enseño a mis hijos, cada persona que se sienta y habla conmigo, hablamos muchas veces de este tema. Entonces, es importante también compartirlos con cada uno de nosotros. Por eso te damos la bienvenida. Gracias por dejarnos entrar a tu casa una vez más a través de este medio, porque cuando vos estás preparado y está preparada tu mesa, están preparados tus hijos, ¿están tus hijos por ahí? Hacerlos decir algo, hola, ¿no? Que escriban en su celular, pastor, acá estoy, no, estoy con el celu de mamá o estoy con el mío, porque, mira, yo sé qué bendecida está la casa GALPS, así que, no, cada uno a sacar su celu, a conectarse, porque Dios quiere en esta noche darte algo nuevo. ¿Cuántos están preparados para recibirlo? Amén. Amén. Entonces, el título que le puse a este pensamiento es que lo que debilita fortalece. Parece algo medio contradictorio, ¿no? Lo que debilita, parece que estás débil, pero es para fortalecerte. Amén. ¿No? Y ya te voy dando una entrada a todo lo que quiero hablar con vos. ¿No? Las dificultades tal vez que estás pasando en este tiempo no tienen que ser una excusa para fracasar, no tienen que ser una excusa para estar triste. Las cosas que te están pasando en este momento no tiene que ser la excusa que te va a llevar a la derrota. Debe ser una motivación para tener éxito y salir adelante. Y vos por ahí estás diciéndome, pero pastora, si usted supiera el agobio que tengo en mi corazón, si usted supiera lo que estoy pensando en esta hora, pero yo hoy vengo a decirte en esta noche donde el fuego de tu fogata, el fuego del altar que levantaste en este tiempo para el Señor a lo largo de toda esta cuarentena, ¿sabes? Es para que sea la motivación para salir adelante. Hemos visto la mano de Dios en este aislamiento. Muchos de ustedes por ahí no podían salir a trabajar, por ahí no podías salir ni siquiera a comprar, ¿no? ¿Y cuántas cosas pasaron? No, hubo noches que tal vez no dormiste pensando, hubo días que tal vez estuviste agobiado, pero encontraste en el Señor la fortaleza necesaria. Y lo que hoy estás pasando, lo que esta semana estás pasando, lo que en este principio de mes de diciembre estás pasando, debe ser para una motivación para tener éxito y salir adelante. ¿Cuántos se animan a tener esta trayectoria en esta noche conmigo? Amén. Mientras tanto, anotá y busca en tu Biblia en el libro de Romanos. Todos busquen, porque por ahora no vamos a ir poniendo los textos y solamente vamos a leer estos versículos hoy, así que búscalos ahí si tenés tu Biblia a mano, en Romanos capítulo 4, versículo 19. Hay un relato que lo leímos en el Antiguo Testamento, volvemos a encontrarlo en el Nuevo Testamento, ¿no? Y es algo que a mí me llama la atención, y son palabras que a veces la escuchamos, pero a veces escuchamos, ¿no? Dice que algunos oyen, dice la palabra del Señor, y no la ponen por obra. Pero nosotros, los que nos reunimos en fogata de amor, estamos preparados para poner por obra todo lo que nos enseñan los pastores, amén, nos enseñan cada líder, para vivir una vida más que vencedora. Amén. Y dice así Romanos capítulo 4, versículo 19, y no se debilitó en la fe al considerar su cuerpo que estaba ya como muerto, siendo casi de 100 años, o la estéril de la matriz de Sara. Tampoco dudó por incredulidad de la promesa de Dios, sino que se fortaleció en fe, dando gloria a Dios, plenamente convencido de que era también poderoso para hacer todo lo que había prometido. Amén. Vamos a leerlo otra vez. Y no se debilitó, decí conmigo, no se debilitó. No se debilitó en la fe, no se debilitó en la fe al considerar su cuerpo que
estaba ya como muerto, siendo casi de 100 años, o la estéril de la matriz de Sara. Tampoco dudó por incredulidad de la promesa de Dios, sino que se fortaleció en fe, dando gloria a Dios, plenamente convencido de que era también poderoso para hacer todo lo que había prometido. Amén. Entonces, nosotros a veces tomamos el hábito de decir, Dios me prometió, Dios me dijo, pero en el momento que nos encontramos frente a un desafío, frente a algo que se interpone hacia el milagro, a veces es como que tendemos a debilitarnos. Parece que la fuerza se nos va, parece que no vamos a poder. Pero cuando podemos leer estos textos y tal vez leíste toda la historia y todo el relato en el Antiguo Testamento, nosotros vemos que Dios le hizo un llamado para que fuese padre de mucha gente. Las circunstancias para Abraham y Sara eran adversas, ¿no? Ya que él era un hombre anciano y Sara una mujer estéril. Estaba complicado el asunto, decímelo, estaba muy complicado, ¿no? Prácticamente era imposible que ellos engendraran un hijo, pero él no se dejó debilitar. Vos fíjate que hay circunstancias que están pasando en tu vida o en tu familia y tal vez te están debilitando, ¿no? Es como que me pongo débil y ya no tengo el deseo de leer la palabra. Empiezo a debilitarme y dejo de congregarme. Por eso, ¿no? El apóstol Pablo nos advierte y nos dice, muchachos, chicas, tengan cuidado, ¿no? Tengan por costumbre dejar de congregarse, porque hay algunos que lo hacen. Entonces, en situaciones adversas tendemos a debilitarnos. Parece que las fuerzas se quieren ir. Ya no tenés las mismas ganas de orar. Parece que no hay de qué hablar con el Señor, parece que ¿qué le puedo decir? ¿Que voy a llorar delante de su presencia? Sí. ¿Que voy a llevarle y contarle que me siento fracasado? Sí, también es para eso la oración. También es para nosotros derramar nuestro corazón delante de Él. Vos fíjate, Abraham, cuando Dios le hace esta promesa, se encuentra que el tiempo pasó, se encuentra que él ya era un hombre anciano, Dios no había hecho un milagro en Sara, todavía seguía estéril, pero él no se dejó debilitar. Lo mismo tiene que sucedernos a nosotros en este tiempo. Lo mismo tiene que sucederte a vos ahora. No permitamos que los problemas nos debiliten, por el contrario, hagamos que nos fortalezcan. Hagamos que este problema que estamos pasando, esta circunstancia que estás viviendo, te fortalezca. ¿Por qué? Porque la Escritura dice, fuerte soy. En sí, el texto dice, diga el débil, ¿qué cosa? Fuerte soy. Escribilo ahí. ¿Qué dice? Diga el débil. Fuerte soy. Diga el débil, fuerte soy. ¿Cuántos se animan a escribirlo? ¿No? Fuerte soy, fuerte soy, fuerte soy. ¿No? En el momento que se está debilitando tu corazón, en el momento que se está debilitando tu hombre, la mujer interior que hay en nosotros, parece que se va desgastando, parece que todo se está acabando. En ese momento la Biblia nos enseña y nos dice que si te sentís débil, diga el débil, fuerte soy. ¿Cuántos se animan a gritarlo ahí en su casa? Fuerte soy. Si estás con mamá, decirle fuerte soy. Si estás con papá, decirle papá, yo soy fuerte. ¿No? Y el pastor nos enseñaba sobre estas cosas el día domingo. ¿Cuántos estuvieron el domingo ahí, no? Digan, yo estuve ahí. El Señor me habló una palabra fresca. Y hoy llegamos al día viernes, 5 días después. Y yo soy fuerte. Esto es lo que declara alguien que se siente débil. Así que esta palabra te la regalo otra vez en esta noche. Esta palabra la traigo a tu memoria porque por ahí decís, sí, yo la sabía. A veces la conocemos, a veces la sabemos, pero a veces parece en el momento que nos vamos debilitando, parece que todo se borra. ¿Viste? Eso es como los chicos cuando están en la escuela y van y le dicen a la madre, ay, se me borró todo.
Nomás en este tiempo de examen parece que todo se borra, ¿no? Pero, y también nos pasa a nosotros los adultos en la vida cristiana. Debemos fortalecernos, ¿no? En esta circunstancia. La misma circunstancia puede debilitar a unos y fortalecer a otros. ¿No vistes esas situaciones a veces? ¿No? La misma situación a uno los debilita y la misma situación a otro los fortalece para salir adelante. Por ejemplo, ¿viste cuando alguien hace una ofensa contra tu vida o tal vez están hablando mal de vos? ¿Alguna vez hablaron mal de vos? Yo te cuento, de mí sí, ¿no? Tal vez hablaron mentiras sobre tu vida. Capaz pueden... estas circunstancias que a veces le pasan a los cristianos, a familias cristianas, las ofensas, las calumnias, las mentiras, pueden amargarte, pueden amargarnos y hasta hacernos desconfiados, ¿no? ¿Por qué? Porque escuchaste que alguien de repente está mintiendo sobre vos, está difamando tu corazón y tu vida. Entonces es como que parece que ya te amargaste, vuelves un amargado y de amargado pasas también, le sumas algo más y pasas a ser desconfiado. Empezás a desconfiar de todo. Entonces como que decís, como algunos dicen, yo le bajé la persiana. Yo a veces escucho esa palabra. Le bajé una persiana cuando yo se la bajo, pastora, ¿no? No, pero no es la manera que nosotros tenemos que vivir, ¿no? No podemos vivir con un corazón amargado. Recién cantábamos, dame un corazón puro. Amén. Un corazón puro. Señor, algo puro, algo que es esencial, algo que es transparente, un corazón puro que te alabe, un corazón limpio. No quiero ser desconfiado. Qué lindo es tener un corazón conforme al corazón del Señor, pero no. Hay circunstancias que te llevan a debilitarte, pero que estas circunstancias sean para fortalecerte, ¿no? A unos los pone desconfiados, a uno, pero a otros los levanta. Amén. Nos levanta, ¿no? Porque ven ahí la oportunidad de ser de bendición, la oportunidad de ser para restauración, porque por más que otros vengan, te difamen, mientan, te critiquen, no importa, fuimos llamados para edificar en el cuerpo del Señor, para edificar sobre lo edificado. Nosotros estamos llamados para ser fuertes, no para dejar que la debilidad entre en nuestro corazón y nos aparte de la gloria que Dios quiere derramar sobre tu familia y sobre tu casa, ¿no? Que esto va a representar cuál es la capacidad que vos tenés de perdonar. Hay circunstancias que el Señor las permite. Hay cosas que y vos decís, pero Dios puede estar en la crítica del otro, pero Dios permite que esas cosas a veces nos acontezcan, a veces ocurren para ver nuestra capacidad. Hablamos desde el mes de marzo, ¿no? Tuvimos culto los martes, tuvimos fogate de amor cada viernes, a través de todos estos meses tuvimos los cultos los domingos, estuviste con tu célula, estás cada mañana en el devocional con tu líder, estás hablando la palabra del Señor, pero el Señor quiere también a veces ver cómo tenemos esta capacidad de perdonar y desear lo mejor a otros. Que nosotros podamos tener ese tipo de corazón, un corazón perdonador. Mira, si otra persona, si aún alguien que amás está en esta condición tan baja, en esta condición que todavía no puede morir a su vieja manera de vivir, no te preocupes, preocúpate en que la capacidad que el Señor te dio a vos vaya en aumento. La Biblia dice, como la aurora va en aumento de luz, así nosotros crecemos en gloria. Y hay un viejo coro que dice, por amor y fe que nos da nuestro Señor. ¿Sabes? Nosotros tenemos que vivir de esa manera. Tenemos que ser personas perdonadoras que desean lo mejor a otro. Comienza a bendecir, agarrar, soltar lo mejor para esas personas. ¿Sabes por qué? Porque nosotros lo que sembramos cosechamos.
Si yo siembro bendición, cosecho bendición. Si yo perdono, dice la Biblia que yo también voy a ser perdonada. La ofensa no debe convertirte en una persona dura y triste. Por el contrario, debe hacerte un mejor cristiano con un carácter fuerte, capaz de superar esa frustración. Por ahí llegaste a este momento de frustración. ¿Sabes? ¿Quién no se sintió a veces frustrado? Yo me sentí a veces frustrada. Yo a veces me sentí que no tuve fuerza. Me sentí que es como que voy a decir, ay Señor, si hago todo bien, ¿por qué me pasa esto? Señor, ¿por qué pasan esto? Y sabes, descubrí esta verdad y esta verdad es la que quiero compartir. Dios quiere que sea evidente la nueva capacidad que Él te dio para que vayamos creciendo a la estatura del varón perfecto, que es nuestro amado Jesús. ¿Qué te parece? ¿No? No te conviertas en esa persona dura y triste. Por el contrario, debe hacerte un mejor cristiano, un carácter fuerte, capaz de superar la frustración. ¿No? Vos fíjate, la misma enfermedad que debilita a muchos es la oportunidad para levantarte y creer que serás sano y sanarás a otros. Amén. La misma enfermedad. Vos fíjate, hay gente que tiene una enfermedad y capaz se fue debilitando y hay que hacer un largo tratamiento. Y a veces la misma enfermedad hace que otra persona agarra y crea anticuerpos y vence la enfermedad, ¿no? Y todo lo bueno que hay en él, todos esos anticuerpos que creó, ¿no? Como ahora nosotros estamos viendo con esto del COVID. El tema del día, ¿no? Cuando agarra y dice, el que se enfermó puede ir y ser donante para que poner esos anticuerpos en la persona que está enferma y puede salir adelante, ¿no? Karen se lo explicaría mejor, yo hasta ahí doy. Pero, ¿y la misma enfermedad? Entonces yo quiero decirte que la misma enfermedad que debilita a muchos, la enfermedad de la desconfianza, la enfermedad de que endurezco mi corazón, endurezco mi carácter, no lo endurezco para conquistar y para salir adelante, sino que lo endurezco para que me lleve a la tristeza, a la soledad, a sentirme que soy el único en la tierra que sufre. Pero yo quiero decirte que en esta noche podés ser sano de esa enfermedad. Amén. Para sanar a otros. Amén. Podés sanar a otros. Podemos sanar a otros. Abraham consideró su cuerpo y consideró el cuerpo de su esposa, que era como que no, parecía que no, a los ojos de otros no podían tener un hijo. Podía pensarlo, podía desilusionarse, podía escuchar a los demás cuando le decían, Abraham, deja ya de creer, Abraham, deja de soñar que esas cosas pueden pasar, mira, si ya no tenés ni fuerza para levantarte cuando te sentás, si ya no podés correr al mismo ritmo que corrías antes. Pero ¿sabes qué era lo que sostuvo a Abraham? La promesa que Dios le dio. Amén. Gracias. Hay una promesa que Dios te dio. Amén. Amén. Por eso no quiero que ustedes, familias, solamente digan, el Señor me dio una promesa, sino que sepas cuál es la promesa que el Señor te dio. Por ahí te dio 1, 2, 10, 20, 30. Toma todas las promesas que el Señor te dio. Todas. Porque todas son grandes, son fieles. Amén. Pero hubo algo que Dios tuvo que hacer para que Abraham pueda ver más allá. Dios, para hacerlo reaccionar, Abraham le pidió que saliera de su tienda. Amén. Que saliera afuera, salir afuera, salir del lugar donde estás. Por eso no sé cuál es la circunstancia que te llevó a debilitarte. Pero en esta noche Dios te dice, como le dijo a Abraham, salí fuera de tu tienda, salí afuera,
porque hay algo que quiero mostrarte. Salí de tu tristeza, salí de tu autocompasión, salí de tu no puedo, salí de las cosas que te dejaron ahí en la cama tapado o tal vez con el ventilador prendido, pero sin que nadie, no querés que nadie te vea. Salí de ahí. Abraham tuvo que salir. Dios le dijo, salí afuera. Le pidió que saliera de su tienda y que viera al cielo y que contara las estrellas. Vos fíjate qué ejercicio Dios le mandó a hacer. ¿Miraste alguna vez al cielo? Nosotros que lo vemos acá, donde vivimos, en la zona que vivimos, no vemos tantas estrellas como cuando vas al campo. Así que le dio un buen trabajito. Y habrá empezado. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Iba por la número 150. Se cansó de hacer así con el dedo, entonces ya bajó el brazo. 151, 150. ¿No? ¿Te lo imaginas, Abraham? Que viera al cielo y contara las estrellas. Nosotros hoy tal vez no contamos, podemos contar bendiciones. Hoy no estamos mirando estrellas, pero podemos contar bendiciones. ¿Hace cuánto que no estás contando las bendiciones que están a tu alrededor? Yo tengo delante mío esta Belén. Es una bendición. No solamente ella es una bendición por ser mi hija, sino al verla estudiar cada día y esforzarse para rendir sus finales, porque está a punto de recibirse, así que tenemos fiesta en puerta. ¿No? Otros dirán, ahora se va a recibir. Ay, pero no sabe para mí que yo soy la mamá. Hay sueños que tenemos, hay promesas de Dios que tenemos. Y las promesas de Dios, como te dije hace un rato, son fieles y verdaderas. Por eso no te canses de esperar, no te canses de repetirla. Abraham contó estrellas, contá bendiciones. A mi izquierda, para adelante, la tengo a Karen. Es una bendición. Más allá está Ciro. Del otro lado está el pastor. Allá del otro lado está Paula. Contá bendiciones, contá las cosas que el Señor te dio. Contá las cosas que ya te dio antes, las que te dio hoy, las actuales hoy. Tal vez te despertaste y abriste los ojos y viste el día. ¿Sabes cuántas personas no pueden ver? Tal vez te levantaste de tu cama. ¿Y hace cuánto que no contás bendiciones? Pudiste caminar, pudiste correr, pudiste ir, pudiste comprar, pudiste hacer las cosas a tus hijos. ¿Cuántas cosas pudiste hacer? Contá bendiciones, contá bendiciones. Y sabes, yo me imagino que cuando Abraham perdió la cuenta, seguramente ahí fue cuando Dios le habló, cuando él ya iba contando y contando y contando y contando, de repente vino la misma voz audible del Señor que hizo los cielos y la tierra. Y cuando perdió la cuenta, ¿sabes lo que le dijo? Así será tu descendencia incontable. Así será tu descendencia. ¿Sabes? Cuando empieces a contar bendiciones y cuando las sigas contando y contando y contando, vendrá la voz audible del Señor y te dirá una vez más: haré de ti una gran nación. Lo que no viste, lo que no escuchaste, lo que no imaginaste son las cosas que tengo preparadas para vos, porque te amo. Esa promesa el Señor me la regaló cuando me vendaron los 2 ojos y cuando parecía que ya no podía más. De repente me sacaron la venda de uno y por primera vez encuentro ese texto y lo tomé para mi vida, tomé esa promesa. Otros la toman de diferentes maneras, pero yo que no podía casi ver, ¿sabes lo que fue? Cuando el Señor me habló y me dijo: cosa que ojo no vio, no necesitas ni siquiera verlo. Son las cosas que yo tengo preparadas si me amas. Y sabes, Él me amó tanto que me dio tantas cosas. Y vos que me conoces, ya conoces también cuántas cosas el Señor me está dando y me seguirá dando. Por eso, empezá a nombrar las bendiciones. Contá tus estrellas, empezá a contarlas, contalas. Y Dios vendrá una vez más con una palabra fresca. O tal vez te recordará lo que Él te prometió, ¿sabes? Para que tuviera un hijo. Lo hizo ver hacia el firmamento. Lo hizo ver hacia arriba. Por eso me hace recordar el salmo que dice: alzaré mis ojos a los montes, ¿de dónde vendrá mi socorro? Mi socorro viene del Señor,
Señor que hizo los cielos y la tierra. ¿Sabes? Cuando vos miras al cielo, podés clamar y podés declarar lo que el Señor hará contigo. Y yo vengo a decirte en esta noche, grandes cosas el Señor hará contigo. Así es el Señor. A veces se exagera las cosas para obligarte a verlo. Así es el Señor. A veces exagera las cosas para obligarte a que lo mires a Él y tener la fortaleza para salir adelante. ¿Qué promesas tenés de parte del Señor? ¿Qué sueños tenés? Es mi pregunta en esta noche. ¿Qué promesas tenés de parte del Señor? ¿Qué sueños tenés? Por eso, por ahí soñás con cosas materiales, también soñás con lo espiritual, también soñás con esa promesa que te dio el Señor para tu liderazgo, para la predicación de la palabra. Entonces, ¿sabes? Agarrá y hace un ejercicio, busca figuras de cómo será tu casa, busca diferentes fotos de cómo se la vas a amueblar, agarrá y fíjate cómo va a ser lo que vos estás deseando o anhelando. Fíjate, como siempre te dice tu pastor, cómo va a ser tu título, escribilo, imprimilo, hace algo y ponelo ahí en la puerta de tu placar, en el espejo donde te miras todos los días y ponelo ahí, ¿sabes? ¿Para qué? Para que tu fe se ejercite, para que tu fe esté viva. Entonces cuando vos te levantás en fe viendo lo que vas a alcanzar y lo que vas a lograr. Cuando vos te vas a acostar a dormir, también te acostás en fe, creyendo todo lo que vas a alcanzar. Y sí, es verdad que a veces te vas a sentir debilitarte, pero es ahí cuando tomás la fuerza que estés dada por medio del Espíritu Santo para ser más que vencedor y que deje de ser una palabra escrita en la Biblia, sino que pase a ser lo que verdaderamente vivimos como cristianos, como nacidos de nuevo. ¿Sabes? Tu fe debe estar viva y fuerte. Por eso a la fe hay que alimentarla con tus sueños y confianza en las promesas del Señor. ¿Hace cuánto que no repetís esas promesas? ¿Hace cuánto que no agarrás y mirás una imagen de lo que vas a alcanzar? A veces yo escucho decir, yo no miro vidrieras o no miro tal artículo, pues si no tengo para comprarlo me amargo, ¿no? Por ahí a vos te pasa. Pero a mí me gusta ir a mirar lo que yo voy a alcanzar. Yo puedo estar caminando por mucho tiempo y mirar. Y miro. Y averiguo precios. Y sé cuánto sale. Y sé cómo lo voy a hacer. Y lo voy diagramando en mi mente. Y cuando menos lo espero y lo pienso. Hay cosas que me llevaron más tiempo. Hay cosas que me llevaron menos. Pero yo voy firme hacia ese objetivo. Sabiendo que voy alimentando mi fe cada día caminando con el Señor. ¿Sabes? No se puede solucionar el problema. No podés solucionar el problema que no te animás a enfrentar. No se puede solucionar el problema que no se enfrenta. Por ahí lo que te está debilitando, no te animás a enfrentarlo. Y a decirle basta. A decirle yo no voy a estar más en esta situación. Por eso hoy viene el amor del Señor a sacarte hacia afuera una vez más. Viene a decirte, alza tus ojos y contá las bendiciones, contá las estrellas. Es el momento de que puedas visualizar para solucionar el problema que te estuvo frenando hasta ahora. Pues si es la falta de perdón, perdonemos. Arrodíllate delante de la presencia del Señor ahí en el lugar donde estás, o tal vez a solas en esta noche, tal vez cuando esté más entrada la noche o a la madrugada, cuando parece que todo casa está en silencio, y anda a la presencia del Señor y decirle, Señor, vengo a traerte esto, vengo a volcar, a derramar mi corazón delante tuyo, porque no quiero ser un címbalo solamente que resuena. Yo quiero que el amor verdadero del Señor no solamente me abrace a mí, sino yo también fluir para que otros sean consolados, sean restaurados, sean libres
por medio de mi vida. Y vos por ahí decís, ay, qué orgulloso, el Señor es el que liberta, el Señor es el que sana. Sí, pero a mí es el Señor a la que usa y también quiere usarte a vos. Por eso, dale la cara a las dificultades para poder vencerlas. Abraham tuvo fe para creer que Dios le daría un hijo, aun cuando su cuerpo no le respondía ni para caminar bien. Vos te imaginas un hombre de 100 años, yo tengo una tía que ya pasó los 90 y no es la misma tía de cuando tenía 50. Su piel ya no es la misma. Así que yo me lo imagino a Abraham, ya tengo la tía y casi ya más cerca de los 100 que de los 20. Ya no le respondía al cuerpo ni siquiera para caminar bien. Por eso, lucha para que las situaciones difíciles te fortalezcan en vez de debilitarte. Lucha para que las situaciones difíciles te fortalezcan en vez de debilitarte. El empuje que tengamos será más fuerte cuando nos decidamos a vencer el obstáculo que nos impida avanzar. El empuje que tengamos será más fuerte cuando nos decidamos a vencer el obstáculo que nos impida avanzar. Entonces no habrá nada que nos detenga. Te lo digo otra vez. El empuje que tengamos será más fuerte cuando nos decidamos a vencer el obstáculo que nos impide avanzar. Entonces no habrá nada que nos detenga. Abraham se convirtió en el padre de la fe creyéndole a Dios y no a las circunstancias. ¿A quién le estás creyendo? ¿A las mentiras que corren? ¿A la desvalorización de tu persona tal vez? ¿A quién le estás creyendo? ¿O le crees a Dios? A veces decimos, yo le creo a Dios, pero cuando estas cosas nos vienen y nos enfrentan, ¿vos la enfrentás o dejas que te vence y te debilite? Dale gracias al Señor por las dificultades, porque las dificultades te fortalecen. Amén. Dale gracias al Señor porque te da la oportunidad de tomar el carácter de un vencedor. Dale gracias al Señor porque no necesitas de la rabia, no necesitas de la bronca, no necesitas de la venganza, no necesitas de la difamación, no necesitas esas herramientas, sino que solamente a lo que vamos y acudimos es a la gracia del Señor que es sobreabundante en este tiempo. Vamos y tomamos de la gracia del Señor y vencemos a esas circunstancias que nos quieren debilitar para que no alcancemos nuestros sueños ni la promesa que el Señor nos dio. Por eso no desmayes, porque fuiste llamada a ser de los fuertes y no de los débiles. Amén. Fuiste llamada a ser de los fuertes y no de los débiles. Amén. Por eso hoy quiero decirte con amor, lo que debilita fortalece. Amén. Vamos a tomar en esta noche de la fuerza que nos es dada Amén. por medio de la sangre del Señor. Vamos a tomar del Espíritu Santo en esta noche. Muchas veces dijiste, Espíritu Santo, lléname. Yo escucho esa frase muchas veces. Pero que en esta noche pueda cambiar nuestra oración y decirle, Espíritu Santo, tomo de ti para ser fuerte. Sí, Jesús. No me voy a quedar acá vencida, sino que me levanto hacia todo lo que Dios tiene para mí. No voy a dejar que la tristeza gane mi corazón, no voy a dejar que el desánimo, la desconfianza, sino que cuando parece que algo pasó, vos tenés que ir mirando para todos lados. La Biblia dice, adereza mesa en presencia de mí, aderezas mesas delante de mí en presencia de mis angustiadores, unge mi cabeza con aceite hasta que mi copa rebose. ¿Sabes? En esta noche Dios vuelve a golpear la puerta de tu corazón. Sí, Jesús. Para que no te quedes, sino para que te levantes en esta noche
y puedas decirle: puedo conocerte, Señor. Fluye con tu espíritu en mí. Puedo conocerte, Señor. Tú me has dado un nuevo corazón. Cuando empezamos al principio a cantar esta canción decía: quiero conocerte. Pero en esta etapa de tu vida en Cristo, podés decirle: yo ya puedo conocerte. Amén. Yo ya te conozco como el único Dios verdadero. Yo te conozco como aquel que has levantado mi cabeza. El que has puesto un cántico nuevo en mi boca. Yo ya puedo conocerte. Por eso decirle: puedo conocerte, Señor. Fluye con tu espíritu en mí. Puedo conocerte, Señor. Tú me has dado un nuevo corazón que me hace que no mire atrás, que me hace que mire hacia adelante al supremo llamamiento que es en Cristo Jesús. Yo no me quedo débil, sino que marcho con alegría, con un corazón perdonador, con un corazón que da nuevas oportunidades, con un corazón que va mirando y que va caminando como viendo al invisible. El pastor nos decía el domingo: no nos cansemos de hacer el bien. Amén. No nos cansemos. Un corazón limpio que te alabe. Un corazón puro que te adore. Puedo conocerte, Señor. Tú me has dado un nuevo corazón. Señor Jesús, gracias por tu palabra, que trae un nuevo ánimo Amén, Señor. a nuestro espíritu y nos alienta. Señor, nos hace ver como Abraham y como Sara, que muchos tal vez detrás de ellos podían murmurar y decir: mira lo que creyó, y no pasa nada. Pero nosotros somos de los que alimentamos nuestra fe. Amén. Cada familia representada en esta noche son gente de fe. Amén. Y en esta noche cobran nuevo ánimo, nuevas fuerzas. Cambian su visión y su manera de hablar. Y desde esta noche, Señor, renovamos el pacto contigo, Amén. que contaremos estrellas, hasta que tu palabra y tu voz audible se haga presente una vez más. Por eso en esta noche activamos un nuevo tiempo en cada hogar. Abrimos puertas de bendición y de abundancia, sabiendo que el Dios que nos llamó también nos glorificó. Y veremos un día te veremos cara a cara, tal cual eres, porque caminamos sin mirar atrás. Te damos gracias, pero también queremos pedirte por los que se sienten débiles en esta noche, tal vez ya sin fuerzas, amado Jesús. Abrázalos, Espíritu Santo, en esta noche. Espíritu Santo, tú que eres experto en ser el consolador, que va a lo profundo del ser y el alma, pero también que sanas heridas. En esta hora sana las heridas del corazón. Los pensamientos ocultos son revelados en esta noche para cobrar nuevo ánimo. Y a través de la oración sacamos de la tienda donde están metidos y los traemos afuera para poder ver las estrellas del cielo y contarlas. Porque así serán sus bendiciones, así será su descendencia. Una descendencia bendita
que te glorificará por siempre. Te damos gracias en el poderoso nombre de Jesús por tu obra realizada, en el nombre de Jesús. Amén. Qué lindo es compartir con ustedes en esta noche. Y hay algo que te voy a pedir, no olvides de anotarte en los cultos, ¿no? Tenés el número de WhatsApp, si por ahí no lo tenés, si estás compartiendo en esta noche con nosotros por primera vez, podés comunicarte ahí a la página de GALPS, o si conoces a alguien de la iglesia, le decís, no me anotás para la reunión, te vamos a estar esperando, estamos expectantes de todo lo que el Señor va a hacer en tu vida, y desde hoy soltamos bendición, milagros, puertas abiertas de trabajo, si tal vez no lo tenés, porque el Señor quiere bendecirte más y más. Por eso te esperamos el domingo en una gran reunión de celebración. No te olvides el día de mañana que los jóvenes están en LPS Jóvenes. Ahí entras en Instagram, LPS Jóvenes, y vas a poder estar con ellos compartiendo y edificándote cada día más en el Señor. Por eso ahí vas a encontrar en uno de los comentarios el celu para anotarte para anotarte por WhatsApp en cada una de las reuniones. Así que te esperamos. Dios te bendiga un montón. Chao, chao.